Национ телеуынынады информацион службӕ эфиры фӕстаг хабӕрттимӕ уе зӕр хорз студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕдасдзинады советы секретарь Сергей Шойгу бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстон кусӕг ӕмбырды Дзӕуджыхъӕуы ныхас кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысыл ӕмӕ инфраструктурӕйы объектты хъахъхъӕнынадыл терроризмы ныхмӕ. Национ проекты дӕс ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы цалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Армянская уынджы, кӕд сцӕттӕ уыдзӕн уаццаг, уый радзурдзыстӕм. Милуан сомы проекты райрӕзтӕн студент Владимир Шевченко рамбылдта грант микроорганизмты ныхмӕ штаммы раиртасынӕн уыдонӕй пайда кӕндзысты тъӕнгты низты профилактикӕйы хъӕугӕ проекты тыххӕй нӕ равдысты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуыс ӕмӕ инфраструктурӕйы объектты хъахъхъӕнынад терроризмы ныхмӕ. Уӕрӕсейы ӕдасдзинады советы секретарь Сергей Шойгуйы разамындӕй арӕзт ӕмбырд уыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты 3,25 бинонтӕй фылдӕр республикӕйы исынц социалон ӕххуыс. Нысангонд гӕнӕнтӕ хъуамӕ ахӕссой хӕстонтыл, бархионтыл, кадрты ӕфсӕддонтыл цыфӕнды статусы ӕмӕ цӕрӕнбынаты. Иу ахсджиаг темӕ ма инфраструктурӕйы хъахъхъӕнынады ӕмбырды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Ныгуылӕн бӕстӕты ӕмӕ украинаг сӕрмагонд службӕтӕ ӕппынӕдзух архайынц нӕ бӕстӕйы теракттӕ ӕмӕ фыдракӕндтӕ саразыныл. Сергей Шойгу Беслӕны бацыд мемориалон комплекс Зӕдты сахармӕ, уым ныгӕд сты террористон акты чи фӕмард, уыцы адӕм. Дидинджытӕ сӕвӕрдта хъыджы бӕлас ӕмӕ сӕрмагонд нысаниуӕджы къордты хӕстонтӕ хъӕбатырты цыртдзӕвӕныл. Ӕдасдзинады советы секретары фидарӕй уырны, ацы хъыггӕнӕн бонты Беслӕны амӕттӕгты мысгӕйӕ сӕ хӕстӕджыты рис ӕмӕ хъыг сӕхимӕ райсынц милуангай адӕм. Беслӕны фарсмӕ балӕууынц ӕппӕт регионтӕ, дунейы алы бӕстӕты цӕрджытӕ. Сергей Шойгу фӕнысан кодта, паддзахадон ӕмвӕзадыл арӕзт цӕуынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй дыккаг ахӕм фыдбӕллӕх ма ӕрцӕуа, адӕмы бахъахъхъӕнын ӕмӕ бахизын террористон фӕзындтӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕнынц Мичурины хъӕуы фӕрсты цӕуӕг фӕндаг байгом кӕнынмӕ. Объекты арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Ныртӕккӕ ма архайынц газы хӕтӕл ӕндӕр ранмӕ раивыныл. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ регионалон фӕндаг Дзӕуджыхъӕу-Ӕрыдон Цыкола-Лескен дыууӕйы ӕдасдзинады домӕнтӕ фӕбӕрзонддӕр уыдзысты. Мичурины хъӕуы фӕрсты цӕуӕг фӕндаджы дӕргъ у 6 километры. Йе руаджы хъӕу транзитон транспортӕй суӕгъд уыдзӕн. Ног уаццагыл арӕзт ӕрцыд ӕртӕ рацӕуӕны, иу тӕлм фос тӕрынӕн ӕмӕ Фыййагдоны цӕугӕдоны сӕрты хид. Ныр фӕндаг бӕлццӕттӕн ӕмӕ шофыртӕн сси ӕнцон цӕуӕн. Специалисттӕ дзы сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ, сарӕзтой дзы гӕрӕнтӕ, фӕзынд дзы фӕндаггон нысантӕ дӕр. Инфраструктурӕйы райрӕзтыл архайынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Армянская уынджы фӕндаг цалцӕг кӕнынц Ватутины номыл уынгӕй Рождественскаяйы хайы онг. Систой фӕндаджы уӕлцъар ног технологийы руаджы. Хӕрдзтӕ сты къаддӕр, уыимӕ куыст цӕуы тагъддӕр. Уаццагы баивтой бордюртӕ, ссыгъдӕг кодтой къӕвдаты дон ӕмбырдгӕнӕнтӕ, сцалцӕг кодтой бацӕуӕнтӕ. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц асфальты фыццаг цъар 480 метрыл. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндаг фондз азы дӕргъы уыдзӕн хорз уавӕры. Цалцӕг цӕуы ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проектмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ, кӕд зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц сӕ архайды, уӕддӕр. ГУП «Водоканал» произвели продольное развитие дороги, они меняли коммуникации. В связи с этим мы встали на некоторые сроки, дали теплосети, произвели поперечное развитие. Из-за них мы тоже чуть-чуть встали. У нас вообще контракт до конца года, но мы планируем сдать объект в середине сентября. Гуманитарон ӕххуыс Курскы областы цӕрджытӕн дарддӕр ӕмбырд кӕнынц. Мадзал расидт Адӕмон фронт, ӕхсызгонӕй дзы архайынц республикӕйы цӕрджытӕ. Йе ххуысы хай бахаста Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Ольга Могиленко дӕр. Йӕ сыхӕгтимӕ ӕрӕмбырд кодта уӕлӕдарӕс, чингуытӕ. Адӕмон фронты активисттӕм аластой 40 дзӕкъулы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ арвитдзысты Курскы областы гуманитарон ӕххуысы центрмӕ. Акцимӕ се ргом раздӕхтой амалхъом адӕм дӕр. Уыдон самал кодтой скъоламӕ хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ. Соседи все, кто, кто знает меня. Нӕ сыхӕгтӕй мӕ чи зоны, уыдон се ппӕт дӕр акцийы архайдтой. Зонынц ӕй, пайдайаг хъуыддаг у сабитӕн, хистӕртӕн. Уӕлӕдарӕс, хуыссӕнгӕрзтӕ, ис ма дзы хъуымӕцты хӕйттӕ дӕр. Уыдонӕй та сусӕггӕнӕн хызтӕ цӕттӕ кӕндзысты. Бирӕ уӕлӕдарӕс дзы ис, стӕй ма дзы чингуытӕ дӕр. Ӕртӕккӕ Курскы адӕмӕн хъӕуы феххуыс кӕнын, хъӕуы сӕ фарсмӕ ӕрлӕууын ӕмӕ нӕ фӕсивӕд дӕр тӕккӕ сты уым кусынц, уый размӕ арвыстам сын дон, ӕртӕккӕ дӕр фӕсидтыстӕм нӕ цӕрджытӕм, кӕмӕн сӕ бон у, цӕмӕй феххуыс кӕнын, сӕмбырд кодтой дзаумӕттӕ, чингуытӕ, амалхъом адӕм феххуыс кодтой, уыдон ӕрвитынц ӕртӕккӕ скъоладзаутӕн ахуырӕн цы хъӕуы, уыдон, хъазӕнтӕ ӕмӕ иумӕйагӕй ууыл кусӕм, цӕмӕй ӕнцондӕр уа Курскы чи цӕры, уыцы цӕрджытӕн. Кӕйдӕр зындзинад нӕ вӕййы, мах иууылдӕр иу адӕм стӕм, хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм. Ахуырады хи системӕ ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕдыл стратегион ууӕлтӕ педагогон кусджыты ӕрвылазон августы ӕмбырд арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдта дзы регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ныхасы стыр ӕргом аздӕхтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ райгуырӕн зӕххы истори зоныны фарстатӕм. Ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой ахуыры азы хатдзӕгтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ацы къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы, национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ сарӕзтой дӕсгай профилон кусӕндоны. Уый руаджы фӕзынд ног бынӕттӕ ахуырдзаутӕн ӕмӕ скъолайы агъоммӕ сабитӕн. Уыимӕ ма бындуронӕй цалцӕг кӕнынц скъолатӕ, гом кӕнынц уӕлӕмхасӕн ахуырады центртӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй системӕйы райрӕзтыл хъӕуы дарддӕр дӕр кусын, саразын ӕппӕты хуыздӕр уавӕртӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ педагогтӕн. Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕххӕст сты чингуытӕй. Ӕдӕппӕтӕй райстой 370 000 экземпляры. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ чингуытӕ балхӕнынӕн рахай кодтой 260 милуан сомы. Се ппӕт чингуытӕ дӕр дзуапп дӕттынц паддзахадон ахуырадон домӕнтӕн. Ацы аз сног кодтой дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты чингуытӕ ӕппӕт предметтӕй дӕр. Ӕртыккаг къӕпхӕны федералон паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ ацы аз райстам ног ахуырадон чингуытӕ дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ ӕвдӕм кълӕстӕн. Ӕдыппӕтӕй сты 5000-ӕй фылдӕр. Уыцы хъуыддаг арӕзт ӕрцыдис нӕ республикӕйы министрады руаджы. Иууылдӕр чингуытӕ лӕвӕрд цӕудзысты лӕвар. Ныййарджытӕн ӕлхӕнын нал хъӕуы ахуырадон чингуытӕ. Уый Ноггонд чиныгмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты хистӕркъласонтӕ дӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм, скъоладзаутӕн чингуытӕ лӕвар кӕй дӕттынц, уый. Может, мы сдвинем? Мы в школе изучаем историю по учебнику Медынского и Таркунова. Мах истори ахуыр кӕнӕм Мединский ӕмӕ Таркуновы чиныгмӕ гӕсгӕ дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты. Чиныг у хорз, сногӕй кодтой дыууынӕм ӕнусмӕ чи хауы, уыцы хайы. Дыууынӕм ӕнус у тынг парахат историон цаутӕй, Фыццӕгӕм дунеон хӕстӕй райдай ӕмӕ абоны онг ӕй ахуыр кӕнӕм тынг бӕстон, ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. Бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонты сабиты ног ахуыры азмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕныны нысанимӕ ӕрвылазон хӕрзаудӕн акци расидт Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды куыстуӕтты цӕдис. Йӕ фӕлгӕты 40 сывӕллонӕй фылдӕр райстой канцтовартӕ, хызынтӕ, сӕхицӕн равзӕрстой сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар йӕхи дӕнцӕгӕй равдыста, бӕстон ӕмӕ бирӕ архайды руаджы ӕнтыстджын суӕвӕн кӕй ис, уый. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты биотехнологийы факультеты студент Владимир Шевченко райста грант микроорганизмты ног штаммтӕ раиртасынӕн. Проекты райрӕзтыл куыста йӕ къордимӕ, ног гӕнӕнты ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй ӕрыгон ахуыргонд радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Владимир Шевченко уыцы бон хорз хъуыды кӕны лекцийы рӕстӕг йӕ телефонмӕ ӕрбацыд хъусынгӕнинаг. Арфӕ дын кӕнӕм, дӕ проект рамбылдта грант иу милуан сомы, зӕгъгӕ. Уыцы минуты биотехнологийы факультеты студент цы ӕнкъарӕнтӕ райста, уый радзурын дӕр зын у. Уӕлдайдӕр йӕ цӕттӕ кӕныныл цас тыхты ӕмӕ рӕстӕг ацыд, уый хынцгӕйӕ. Я, конечно, очень сильно обрадовался. Я прям был на, ну, на высоте эмоций, скажем так. Микроорганизмты ног штаммты ӕмӕ сӕ биологон хъомысы тыххӕй проект равдыстой ӕркаст студенческий стартапы. Эксперттӕ куыстӕн стыр аргъ скодтой ӕмӕ ныр Владимир ӕмӕ йӕ ӕнтыстджын командӕ дарддӕр дӕр ацы къабазы рӕздзысты. Куда можно потратить этот грант на то, чтобы расширить производство, на то, чтобы улучшить его, там, больше мест, куда это можно сбывать. Микроорганизмты штаммтӕй дарддӕр пайда кӕндзысты ӕхсыры продуктты. Хъуамӕ баххуыс уой тъӕнгты низтимӕ адӕмӕн. Мисын, ӕхсыр, ӕхсыры сӕртӕм-иу бафтаудзысты пайдайаг буаргъӕдтӕ ӕмӕ сӕ-иу дарддӕр амондзысты низджын адӕмӕн. Не прям как лечение, то есть это все-таки не антибиотики, не таблетки, не лекарственный препарат. То есть полностью излечиться вы не сможете. Однако снять симптомы и улучшить, допустим, состояние можно в разы. Владимир куыд радзырдта, афтӕмӕй проекты райрӕзтыл рагӕй архайдтой. Уӕд ӕм ахуыр дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй. Дӕс азӕй фылдӕр Хӕххон паддзахадон аграрон университеты куыстой микроорганизмты ӕххӕст ӕмбырдгондыл. Владимир ӕртӕ адӕймаджы архайдимӕ къордӕн уыд сӕ разамонӕг. Куысты къӕпхӕнтӕ-иу раст рацарӕзта ӕмӕ куыд хатдзӕг лабораторон иртӕстытӕ радтой бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ну, мы хотим договориться с различными магазинами о том, чтобы поставлять им нашу продукцию, а они ее уже реализовывали в потребление для масс. Уымӕй уӕлдай ма командӕ фӕнд кӕны бынӕттон товаруадзджытимӕ баныхас кӕнын, цӕмӕй сын-иу сӕ хомаг балхӕной ӕмӕ йӕ хъӕздыг кӕной хъӕугӕ элементтӕй – ӕхсыр, сылы ӕмӕ ӕхсырӕй конд ӕндӕр продукттӕ. Цы грант райстой, уымӕй та ӕнӕмӕнг спайда кӕндзысты сӕ куысты. Студенттӕ фыццаджыдӕр фӕнд кӕнынц сӕ лабораторийы хъомыс фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ куысты дарддӕры пълан снысан кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алыхуызон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ иу фӕзуатыл Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты адӕмты хӕлардзинады аллея. Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ йын бындур сӕвӕрдтой фарон, культурон тыгъдад сараздзысты Сапицкийы фӕлладуадзӕн бынаты. Парчы ацыд адӕмты ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ фембӕлд регионы разамынд баххуыс кӕндзӕн коммуникацитӕ бауадзынӕн. Ӕддаг бакастӕн та дзуапп дӕтдзысты ӕхсӕнадтӕ сӕхӕдӕг. Фӕлӕ дзы ис ахсджиаг фӕзилӕнтӕ дӕр территорийы нӕ уыдзӕн коммерцион куыстуӕттӕ гом кӕнын. Ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр аразын хъӕудзӕн архитекторты разыйӕ, уыимӕ сӕрмагонд кодекс хынцгӕйӕ. Къуыри кӕронмӕ ӕхсӕнадтӕ хъуамӕ фехъусын кӕной проекты райрӕзты фӕдыл хъӕппӕристӕ. Наша республика уникальна в чем? Потому что столько наций, столько народностей, которые присутствуют. И столько диаспор, которые в нашей республике есть, ни в одной такой республике нету. И для того, чтобы мы для истории, для наших потомков могли что-то доброе, хорошее сделать, для того, чтобы это была точкой притяжения, на территории современной России такого нету. Вот то, что мы сделаем. Поэтому, если вы не возражаете, то вы будете исторически участником этого мероприятия. И для наших потомков это все останется. Через примерно неделю после 20-летней трагедии Беслана мы соберемся уже в здании правительства и на карте раскидаем. А я даже предлагаю так, чтобы никому не было, почему у кого-то там или там жребий бросим, и кому что попадет, там и делает. Это будет справедливо. Стыр шрифтимӕ аудиойы хуызы чингуытӕ ӕмӕ ма суанг уникалон рауагъдадтӕ. Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн республикон чиныгдон ӕнӕзӕрдӕхудтӕй лӕггад кӕны, хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бынаты кусджытимӕ систы хорз хӕлӕрттӕ. Чиныгдоны гӕнӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ольга Цидик чиныгдоны хорз хӕлар ныр бирӕ азты у. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл ам ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц ӕмӕ та мӕнӕ ныр дӕр ӕрбацыд чингуыты радон партимӕ. Йӕхицӕн ӕмӕ йӕ мадӕн. Дамгъӕты хуыз стыр кӕй у, уый руаджы ӕрмӕджытӕ ӕнцон кӕсӕн сты. Ходим всегда с удовольствием. Никогда не торопим. Ам нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуӕм. Раст куы зӕгъон, уӕд фӕстӕмӕ ӕппындӕр нӕ фӕтагъд кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ кусджытӕ сты тынг лӕмбынӕг, зӕрдӕхӕлар. Семӕ ныхас дӕр акӕнӕм, зонынц ӕй, фылдӕр цавӕр уацмыстӕ уарзын, уый. Зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг литературӕ ӕмӕ детективтӕ мӕ зӕрдӕ тынг нӕ агуры, уымӕ гӕсгӕ мын ссарынц историон чингуытӕ, советон фысджыты уацмыстӕ. Уарзондӕр авторты чингуытӕ кусджытӕ рагацау бацӕттӕ кӕнынц, ам алы адӕймагмӕ дӕр ссарынц фӕндаг, узӕлынц сыл. Вот Дарова «Моя семья и другие звери», Дарова «Птицы, звери и родственники», Максима Зверева «Хозяин небесных гор», Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн чингуытӕ сты спецификон, сӕрмагонд хуызы мыхуыргонд ӕрмӕджытӕй уӕлдай ма сын ис аудиойы хуызы литературӕ дӕр. Райсӕн ӕй ис флешкӕйы, дисктӕ кӕнӕ кассетӕтыл фыстӕй. Уыимӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Брайлы шрифтимӕ экземпляртӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕн. Книгу по Брайлю, ну, берут читатели. Но сейчас более... Брайлы шрифтимӕ чингуытӕ цӕрджытӕ исынц, фӕлӕ фылдӕр агурынц аудиойы хуызы фыст чингуытӕ, флешкӕтыл, дисктыл. Уымӕн ӕмӕ сты ӕнцон архайд, бирӕ бынат нӕ ахсынц. Зӕгъӕм, Брайлы шрифтӕй фыст чиныг «Война и мир» куы райсӕм, уӕд уыдзӕн цалдӕр томы, уӕззау чингуытӕ хӕдзармӕ хӕссын дӕр сӕ ӕнцон нӕу, бахъӕуы такси ӕххуырсын. Ам ма ссарӕн ис ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм рауагъдадтӕ дӕр. Зӕгъӕм, уацмыс «Мундир для героя». Чиныгдонмӕ ӕрхауд лӕвар иллюстративные книжки хӕрзаудӕн фондӕй. Сывӕллонӕн йӕ бон у ӕрбацӕуын, бӕстонӕй раиртасын чиныг, ӕххуысӕй куы хъӕуа, уӕд йӕ фарсмӕ нӕ кусӕг балӕудзӕн. Йӕ бон кӕмӕн у, уый йӕ бакӕсдзӕн. Кӕнӕ та йӕ уацмысимӕ базонгӕ кӕндзӕн чиныгдоны специалист. Чиныгдон бирӕтӕн сси уарзон бынат. Ардӕм канд чингуытӕ кӕсынмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ рӕстӕг ӕхсызгонӕй ӕрвитынмӕ, фӕллад суадзынмӕ. Ӕппынӕдзух сӕ аразынц чингуыты равдыстытӕ, бӕстӕзонадон литературӕ, ӕфсӕддон тематикӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ стендтӕ ног кӕныныл ӕппынӕдзух архайынц. Выставка была посвящена Равдыст нысангонд уыд чырыстон чиныджы къуырийӕн. Бирӕ чингуытӕ райстам, мӕнӕ нын ацы тӕрхӕгыл цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон иууылдӕр райстам лӕвар. Бирӕ чингуытӕ уадзӕм нӕхӕдӕг дӕр, цӕрджытӕ сӕ арӕх фӕагурынц. Чингуыты фонды 32 000 экземпляры лӕггад кӕны ӕппӕт республикӕйы 700 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕсут национ телеуынынадмӕ, стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.